of unregelmäßige Verben mit sein. Fährt, fuhr, hat oder ist gefahren, to drive, to travel. Bleiben, blieb, ist geblieben, to stay. Fallen, fällt, fill, ist gefallen, to fall. Gehen, ging, ist gegangen, to go oder to walk. Kommen, kam, ist gekommen, to come. Fliegen, flog, hat oder ist geflogen, to fly. Geschehen, geschieht, geschah, ist geschehen, to happen. Laufen, läuft, lief, ist gelaufen, to run. Schwimmen, schwamm, hat oder ist geschwommen, to swim. Springen, sprang, ist gesprungen, to jump. Stoßen, stoßt, stieß, hat oder ist gestoßen, to push. Treten, tritt, trot, hat oder ist getreten, to step on or to kick. Wischen, wish, ist gewichen, to given. Brechen, brischt, brach, hat oder ist gebrochen, to break. Dringen, drang, hat oder ist gedrungen, to insist. Quellen, quilt, quell, ist gequollen, to well up, to swell. Reisen, ritt, hat oder ist geritten, to ride a horse. Rennen, rannt, ist gerannt, to run. Scheiden, schied, hat oder ist geschieden, to separate. Schmelzen, schmilzt, schmolz, ist geschmolzen, to merge oder to melt. Steigen, stieg, ist gestiegen, to climb, to rise. Sterben, starb, ist gestorben, to die. Verdreben, verdrippt, verdrab, hat oder ist verdorben, to spoil. Verschwinden, verschwand, ist verschwunden, to disappear. Waschen, wäscht, wusch, ist gewaschen, to grow. Biegen, bog, hat oder ist gebogen, to turn, to bend. Erloschen, erlischt, erlosch, ist erloschen, to turn off. Erschränken, erschrinkt, erschrak, hat oder ist erschrocken, to scare. Fliechen, floh, ist geflohen, to escape. Freien, fror, hat oder ist gefroren, to be cold. Gor, hat oder ist gegoren, to ferment. Gedeihen, gedieh, ist gediehen, to flour. Genesen, genas, ist genesen, to recover. Geraten, gerät, geriet, ist geraten, to turn out well. Gleiten, glied, ist gelitten, to slide. Krischen, crush, ist gekrochen, to crawl. Schwellen, schwillt, schwoll, ist geschwollen, to swell. Schwinden, schwindet, schwand, ist geschwunden, to dwindle. To dwindle. Sprießen, spross, ist gesprossen, to sprout. Bitte schreiben Sie die anderen Vokabeln oder Verben als diese in den Kommentarbereich, da diese anderen Schülern helfen wird. Herzlichen Dank.